Video này cái này cái bài sáng nay đâu lúc nó được cảm phục gì cái là cái video này sẽ cái parents tay usually nó cái sẽ có cơ sở nó bổ sung có cái video này trong này nó just phân thô poran bagai nijini sak no ta dera de eba sak ta thaji tai parents no bomo no ko bổ sung có je no ni sarai por na bổ sung khaino bổ sung man bong na bono khair de mane borok tam por na bổ sung tam sagiri khaino bổ sung bong nam tin khair de norok baksa ka wan su ta hana ta am hai kok sama kala kya jodi norok ang am hai kok tangai sa bujina busung kha ang comment no ka selling rin norok a video thangai naji jodi norok ane o video no nai sa ja kha ani channel no subscribe khar di tai video no like khaji tai comment khaji pharinge tini video topic phasin sing thalai kina kajama katal siko nojin ulokhana sak thanya nangkha thana koyekdin sakhan sa sung nuk pai mani bukhuk aisa debar ma bini hamjama salabai kajama dinono thaithangka a kongno sung pokme kho thia tab khan hai te kaisa incident eba gorna buskango phayuka asar chinti ber sarong kapal hamya keba kajama dinon thyo keba kajama po koyekdin pore kheno keba kajama katal sakirini pore kharna thambor thyo keba kajama katal accident ngi thyo hanke bore thimano te bin basita mani sakang tangno pore khanarna Sini kepal ba asuk de hamliya o rangsak nengle masangliya abo haike ang besuk wan suk tongmani nung araya bere phake sung mawo thangnai nini baba bosani manusi sorok nahi nung bahaike sungno kibi kalangkha Sini rangsak kerikha taibo nunukliya nung ba bahani ni basino kok thaisepono saliya Kajamani tini bai nojin engko are ganang se bere phayako nungba tamuni hai engkha o mutai ro tuma khaima kalakha norok joto no pusu nugui bujimang khana obari kajama nojin siko macharam se bere phayako phia bo kajama nojin porakhano sak no kotok sori thikya hanka tabo je thainai nukhungni borongni condition banding to khana asuk buabo phasuk khatung khajaka kai homani basajno phia basajakle Nojin pore khense koto sori thui thanga inkhe jebo ba kaijini sila tai asalani nukhumi borok banting to khana bong condition kaijama nojin sigo kaijama nojin base hamza katal sak no thui thanga tai borok je bhig basai imang nuklai mani ai imang tai muk thangnung no ai imang tai muk thanglia tamni sak koto sori thanya nang khana bo mungsasuk problem tongoi ba koto sori thikya na eba basai bai ayang basani family rok bai da tosar khaijak ba sak amtege thanya naka hanai kabama borok ni wan sumung am hayang to khana tabo je bong ni family ni borok ni kok samati khe bong ni mane saloi bari ni family kani kasaro kono mungsapam problem krai borok hamjak ma bai kani hamjago tai borok no kaina bai joto no goisija hai henin bong no kair laikha ya tamni karone obere kaijama nojin pore sak no koros bai thanya kana belai wan jame kok abono sung usagang se nuk pai mani je sini bukuk ai se debarma bini hamjama salabai kaijama dinano bo bithangka ge sung a kongno su pokma ko hain hayap se tabo tai kaisa mai incident eba gothana ungjab kha sinti prasarong kapal asuk da hamyana keba ba kaijama dinano thaitango keba kaijama koekdin pore kheno keba kaijama koekdin pore kheno job ni bagai exam rona thangpor thio keba ba kaijama katalno bike accident ngai thailayo asada kapal hamya sinti prasarongni tai saise lab karikha asaka kapal hamya sinti prasarongni ke tai kaisa bui saitong lekhe je o incident eba gothana no tai basa saitong lekhe ta je obari je o kotok sori thnyai bo buni nosto eba nozor nangai se bo maike thekya sak no thekya hanai saitong lekhe baksa kan ka boto Botaka thekya to kep saimia o je thainai o barino saiman chhe botam kar nangai thekya haringe tini next topic phasisung thalegina sarai boyasono kaijak laimani inkhe abono tei buitamo sileke komeno tawa nongno pori khnarna ingkana screen no photo nungma khana asara jojena kaijakmani inkhe abono tei khoroksa takhok tam pus khaga tangno pori khnarna police no jano prina nango amti khe kebo mungsa salaya hingke siniti prasaroni future manak songnai
na bongni lekhapora na career na brain develop wngkha bahai kaimangkha bumabo pharok ao ko sonyo bongni boys covering ko nugida charai busungna 6-7 বছর 6-7 বছর অনুসারে রংস কায়র লাগে তাই তাম সাইসিনো হনো ও বয়স আছে কাইজা বড় পরে জামানো কাম কে ও বয়স বনো কায়র কানা বনি আসল ব্র্যান্ড ডেভেলপ হচ্ছে বড় কাহাম তামো হানে তামো ওয়ান সুমানন সারাই জরা সিগো তাবো tong thok sa thok thangna jor sigo o boys su bongno kaira ka borok o kaijama tamna han borok abo kahapka sisi siako abse bongno kaira ka o boys se sung borok suk sarai puro hamjama tamo kaijama tamo saisi mego sung sini খেলাধুলা খাইনানি থাংনানি sini cartoon nanen tv wa sung abo se paliya borok o boys se kaijak bumabo phachao kisama gyan kare bhaike kaira ka no bongno যে জরা পড়ালেখা খাইনানি জরা যে জরা থাংনানি জরা আ জরা সে বংনো কায়রাখা অব কি মসং জানাই অব তাবো আইগিনি জরা দেখুন অব তাবো 2026 অব আইগিনি জরা এবলব সরাইনো কাইনানি তাব 2026 অমহাই নিয়ম র করিখা আইগি সমহাই নিয়ম তমফন তাক তমহাই নিয়ম করিবলে অমাইকে পুলিশ কেস খায়রনাঙ্গো সুজাকক আসুদা সিয়াকো সিনি বরক তাবো ফন আসু গরজাক asuk sia nugya khasiya asuk taitam han sasina hano kun sajane kari kya norok tam sanamu song comment o sari tini bage video asno je nai tomro hambai